Padadyaw sa tinampo o ang pagbaylenin pantumina sa tinampo, liwat na nagtaong buhay sa Katandungan Festival sa Catanduanes. Uyan report ni Rosie Nieva. Dawa na sa modernong panahon na kita sa ngunyan, day pananggad matatakpan kan mga modernong sunata asin bayle an suanoy na sayaw sa Kabikolan, an pantumina. Kadalasan nining mahihiling na pigbabayle sa buwan ng wika o sa mga kasalan, pigpapaliwanag kaya digdi ang pag-iilusyon asin pagkamuot. Sarong bayle na nagpapahiling kan pagsunod ka namumuot sa iyang namumutan. Alaga di bahon nindo ang version na ini kan pantumina sa Catanduanes. Imbes kayang sa kasal o sa buwan ng wika baylihon, pigigibo ini sa mga tinampo na inaapod nindang padadyaw sa tinampo na parte kan selebrasyon kan Katandungan Festival sa Islang Probinsya kan Catanduanes. Liwat kayang kinundusir ang padadyaw sa tinampo makalihis ang 2 taon na daay ini ginibo huli sa uma kan COVID-19 pandemic. Pigbalehan ini kan mga contestants gikan sa manlain-lain na banwaan kan probinsya. Nakasulot nin magagayon asin makukulay na barot saya mantang nagpapatiribayan sa pagbayle nin pantumina mantang nasa tahaw kan tinampo. Well, like, it's been our culture na ito kaming contest every Katandungan Festival sa Padadyaw sa Tinampo. Sarong klaseng native dance, na sa buong Bicolandia, but we have our own version of Padadyaw sa Tinampo, na pikapod na pantumina. Nagkampiyon digdi ang LGU Higmoto. First runner-up ang LGU Pandan, asin second runner-up ang LGU Viga. Dakulang bagay man para sa lokal na gobyerno kan Catanduanes, ang aktibidad na ini nganing mas mapauswag pa ang ekonomiya asin turismo sa nasambitan ng probinsya. We expect na mas madami po yung bibisita sa Catanduanes, especially today, na naipakita namin kung gaano kaganda yung kulturang Katandunganon. Pinakita namin ngayon sa Padadyaw sa Tinampo or yung pantumina version ng Catanduanes. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.